күнүнэн күндү оҕолор, убаастабыллаах төрөппүттэр! Бары билэрбит курдук, олунньу 13 күнэ төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнэ. Бу ыйтан саҕалаан төрүт толкуй удьуор утума бырайыак чэрчитинэн сахалыы сөпкө саҥарыахха диэн түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Олунньу Одун хаан ыйа. Бу ый сүрүн тиэмэтэ Ийэ тыл илгэтэ. Кини сыала-соруга дьиэ кэргэн иһигэр оҕону сахалыы өйгө-санааҕа, төрөөбүт төрүт тылынан сөпкө саҥарарга үөрэтии уонна иитии. Нууччалыы тылтан киирбит сыыс тыллар. Уже диирбит оннугар хайы-сах бэлиэр диэхпитин сөп. Хайы-сах бүтэрдим, бэлиэр кэлбит, бүтэрэ оҕустум. Атаак диирбит оннугар дьиҥинэн дьиҥэр, ол эрээри. Атаак кини онно баар диирбит оннугар дьиҥэр кини онно баар. Потому что диирбит оннугар тоҕо диэтэххэ ол иһин диэхпитин сөп. Конечно, биллэн турар. Конечно, оҥоруом, биллэн турар оҥоруом эбэтэр көннөрү оҥорумуна диэххэ сөп. Тыл суолтатын быһаар. Тыл харамай аһыыр, амтаны билэр, онтон киһи саҥарар айаҕын иһигэр сылдьар имигэстик хамсыыр уоргана. Холобур, балык тыла, кус тыла, оҕону эрдэттэн саҥарда үөрэттэххэ, тыла үчүгэйдик сайдар. Тылгыттаммат, туохтан эмэ сылтаан саҥата суох буол. Холобур, соһуйбут омунугар тылыттан матан хаалла. Тылбай-өспөй буол. Туораттан тылгынан сүбэ-ама буол. Холобур, ол дьоммутугар тирэх наада, сатаатар өйгүнэн-санааҕынан тылбай-өспөй буолан көмөлөһүн. Өс хоһооно Олох-дьаһах үчүгэй-куһаҕан өрүтүн, киһи үтүө-мөкү быһыытын туһунан түмүктэммит санааны аҕыйах тылынан этэр, бэргэн, сытыы айымньыны өс хоһооно диибит. Киһи тыла уоттааҕар абытай. Солуута суох саҥарааччы сонуна уу-хаар буолааччы. Эппит тыллааҕар эппэтэх тыл ордук. Кырдьаҕастан сүбэтин, эдэртэн эйэтин ыл. Оҕолоор, өс хоһоонун күннээҕи олоххо өрүү туттар буолуҥ. Аныгыскы көрсүөххэ диэри.